الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقيل, элира: يا أرض ابلعي ماءك, хӀай латта, дӀахуда хьайн хи, ويا سماء أقلعي, хӀай стигал, ахь хьайн хи сацаде. وغيض الماء, хи дӀаделира, وقضي الأمر, иштта болх кхочуш хилира, واستوت على الجودي, Нухь-пайхамар хӀордкема оцу Джуди олуш болчу лам тӀехь сецира, وقيل, элира: بعدا للقوم الظالمين, хӀаллакьхуьлу-кх зуламе къам. ТӀаккха Нухь-пайхамар 950 шарахь шен къам АллахӀан дине кхойкхуш, АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш и лелар, оццул еха хан чохь уьш АллахӀан дине кхойкхуш Нухь-пайхамарса цаьрца болх бича, цхьа кӀеззиг болчу нахе бен цуьнан къомаха иман ца диллар. Цул тӀаьхьа Нухь-пайхамар шен къомах кхин цхьаммо иман дуьллур дац аьлла ша дог диллинчул тӀаьхьа, церах сатийсам шен дӀабаьллачул тӀаьхьа, цо АллахӀе дехар, и керста нах, и зуламе нах хӀаллакбай дӀабаха аьлла. ТӀаккха АллахӀа шен пайхамарна жоп луш, хӀордкема де хьайна аьлла, цуьнга омра дара. ТӀаккха Нухь-пайхамар шен Делан омра кхочушдеш хӀордкема дара. Цул тӀаьхьа Деле шена билгало еанчул тӀаьхьа шеца иман диллинарг оьций цу хӀордкеман тӀе Нухь-пайхамар хьалавалар. ТӀаккха Дала стигалане омра дара хьайна чуьра хи охьадоссаде олий, иштта латтане омра дара хьайна чуьра хи хьаладаккха олий. ТӀаккха кху латта букъа тӀехь цхьа а хӀума ца дуьсуш, дерриге а латта дӀа а лоцуш, хи тӀе а долий, дерриге а хӀума хӀаллакьхилар. Нухь-пайхамар, цуьнца хӀордкеман тӀе хьалаваьлларг воцург кхин цхьа а хӀума кху латта букъа тӀехь ца дуьсуш, дерриге а хӀума хӀаллакьхилла дӀадалар. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа Дала стигалане омра дара хьайн хи сацаде олий, латтане омра дара хьайн хи дӀахуда олий. Иштта Нухь-пайхамар хӀордкема тӀаккха лаьтта охьа а дуссий, Нухь-пайхамар шеца болу нах оьций хӀордкеман тӀера охьавоссар. Цул тӀаьхьа кху латта букъа тӀехь Нухь-пайхамарца хилларг бен цхьа а са долу хӀума кхин йисина ца хилар. Иштта деха дийцар ду Нухь-пайхамар дахарах лаьцна. ТӀаккха хӀинца вай деш долу аято вайна билгалдо Нухь-пайхамар деха долчу дийцарех цхьа дакъа. Иза Нухь-пайхамар хӀордкема охьадоссар дуьйцуш ду. ТӀаккха тахана вай нахана юкъахь чӀогӀа айбина даржош цхьа эладита ду, Нухь-пайхамар хӀордкема Нохчийчохь сецна хилла, лаьмнашкахь карийна Нухь-пайхамар хӀордкема, цуьнан цхьацца асарш, билгалонаш ю карош бохуш. И дерриге харц къамел хилар, иза шен цхьа а бух боцуш къамел хилар билгалдолу вайн кху аятах, иштта кху аятан тафсир дина болчу Ӏелимнехан къамеле вай ладоьгӀча. ТӀаккха Делах тешаш боцуш болу керста наха-м шайн луург дийца а тарло муьлхха хӀуманах, шайн луург шайна хетачу агӀор тида а тарло, амма бусулба бу бохуш болу наха муьлхха хӀуманна хьокъехь уггар хьалха ладогӀа дезаш дерг, хьовса дезаш дерг, Дала Къуръан чохь аятехь хӀун аьлла, пайхамар хьадисехь хӀун аьлла, юха Ӏелим наха цу аятах, хьадисах лууш дерг билгал муха дина хьовса дезаш бу, бакъ йолчу нийсонна тӀекхача лууш болу нах, нийсо езаш болу нах. Цундела Дала Нухь-пайхамар хӀордкема сацар дуьйцуш долу аят хьокъехь Ӏелимчу наха хӀун аьлла, цу аятана Ӏелим наха шайн тафсирашкахь муха тафсир дина, и билгалдийр ду вай, цуьнга хьовсур ду вай, нийсо вайна билгал ялийтархьама. Кху аятехь «واستوت على الجودي», Джуди олуш йолчу меттехь сецира и Нухь-пайхамар хӀордкема боху, тӀаккха и Жуди олуш йолу меттиг хӀун меттиг ю вайна хаа лууш делахь, вай хьекъалшца вай тида дезаш дац, нагахь вай нийсо езаш делахь. Цу хьокъехь тафсир дина болчу Ӏелим наха хӀун аьлла, цара цуьнан муха маьӀна даьккхина, цу аятан тафсираш чу хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха къаьстар ю вайна харцонах нийсо муьлхарг ю. ТӀаккха дуьххьара ТӀабари тафсир чохь боху, и Джуди бохуш берг, «وهو جبل», иза лам бу хьуна, «بناحية الموصل», Масул агӀор, Иракехь йолу гӀала ю-кх иза, «أو الجزيرة», я Джазиратехь болу. Джазират и Масулан гена йоцчу меттиг ю-кх. ШозлагӀа КъуртӀуби тафсир чохь боху, и Джуди бохуш берг «جبل», лам бу хьуна иза, «بقرب الموصل», Масул уллехь. КхозлагӀа Ибн Касир тафсир чохь боху, МуджахӀида аьлла аьлла далийна цо, «وهو», иза «جبل», лам бу хьуна, «بالجزيرة», оцу Масул уллехь йолу Джазират олучу меттера. ТӀаккха иштта далийна Ибн Касир Къатадати дешнаш, цо аьлла: «قد أبقى الله سفينة نوح عليه السلام», АллахӀа Нухь-пайхамар хӀордкема латтийра хьуна, «على الجودي», оцу Джуди олуш болчу лома тӀехь, «من أرض الجزيرة», оцу Жазиратехь болу, Масул уллера меттиг яра-кх иза. عبرة وآية, нахана цунах терго, билгало хилийта. Иштта далийна Ибн Касир, Даххьаки къамел, цо аьлла, и Джуди бохуш берг جبل بالموصل, оцу Масулера лам бу иза, وقال بعضهم, цхьаболчара аьлла, هو الطور, иза ТӀур олуш болу лам бу аьлла. ТӀур лам иза Египтехь бу, Муса-пайхамар АллахӀе къамел дина йолу меттиг ю иза. ТӀаккха диъолгӀа БагӀави тафсир чохь далийна, и Джуди олуш берг جبل, лам бу хьуна, بالجزيرة, Джазират олуш йолчу меттера, بقرب الموصل, оцу Масулан уллехь йолу. ТӀаккха пхиъолгӀа Манар олуш долу тафсир чохь далийна, واستقرت السفينة راسية, и хӀордкема сецира على الجبل المعروف بالجودي, Джуди аьлча бевзаш болу ломахь. ТӀаккха ялхолгӀа Фатхьул Къадир олуш тафсирехь далийна, استقرت السفينة, и хӀордкема сецира على الجبل المعروف بالجودي, Джуди аьлча бевзаш болчу ломахь, وهو, иза جبل بقرب الموصل, Масул уллера лам бу хьуна иза боху. ТӀаккха ворхӀолгӀа Тафсирул Кабир олуш тафсирехь далийна, واستوت السفينة, и хӀордкема сецира على جبل, ломахь, بالجزيرة, Джазират олуш йолчу меттера, Масул уллехь йолу меттиг ю элира-кх вай иза. يقال له الجودي, Джуди олуш болу лам бу иза боху. ТӀаккха бархӀолгӀа Маварди тафсирехь далийна, цо боху, цу хьокъехь Ӏеламнехан кхоъ дош ду. Дуьххьара дерг, أنه جبل بالموصل, иза Масулера лам бу аьлла, и аьлларг Даххьак ву. Ӏеламнехан шозлагӀа дош, أنه جبل بالجزيرة, иза Джазиратера лам бу аьлла, иза Масул уллера меттиг яра. И аьлларг Муджахид ву. ТӀаккха иштта Къатадас аьлла аьлла далийна, هو بباقردي, иза Бакъарди олуш меттера бу, من أرض الجزيرة, Джазиратехь аьлла. И Бакъарди бохуш юьйцуш ерг Турцера Идил олуш йолу меттиг ю, Сирица дозанехь йолу. ТӀаккха Ӏеламнехан кхоалгӀа долу дош, أن الجودي, и Джуди, اسم لكل جبل, массо а ломан цӀе ю иза, массо а ломах олуш ду иза аьлла. ТӀаккха хӀара шен цхьа а тӀетовжийла я бух болуш дац, хӀунда аьлча хӀара дош аьлларг мила ву, хьан аьлла ду, мичара даьлла ду, хьахийна а дац. قيل аьлла далийна ду хӀара, цхьамма элира аьлла. Муьлхха а Ӏилма Ӏамош волчун девзар ду, жайнахь قيل аьлла далош долу дош, иза бух бац олий дӀатоттуш дош ду. СхьаоьцуШ дац, тергал деш дац, قيل аьлла далийча. Иштта далийна ду, массо а ломан цӀе ю иза аьлла далийна долу дош, цхьамма элира аьлла далийна ду. Аьлларг мила ву ца хаьа, мичара даьлла ду а ца хаьа. ТӀаккха иссолгӀа Ал-Кашшаф олуш долчу тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг, وهو جبل بالموصل, иза Масулера лам бу хьуна аьлла. ТӀаккха иттолгӀа Ал-Байдави олуш долчу тафсирехь далийна, Ал-Джуди олуш берг جبل بالموصل, иза Масулера лам бу хьуна, وقيل بالشام, иштта цхьамма Шамехь бу аьлла иза, قيل аьлла далийна хӀара. وقيل بآمل, иштта цхьамма Амолехь бу аьлла иза боху, Иранера гӀала ю-кх иза. Вай хӀинца билгал ма-дарра, قيل аьлла далийнарг, и аьлларг мила ву ца хаьа, мичара даьлла ду ца хаьа, цундела и бух болуш лоруш дац. ТӀаккха 11-гӀа Ан-Насафи олуш тафсирехь далийна, Ал-Джуди олуш берг, وهو جبل بالموصل, иза Масулехь болу лам бу хьуна аьлла. ТӀаккха 12-гӀа Ибн Ӏатийят олуш тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг, وهو جبل بالموصل, иза Масулера лам бу хьуна, في ناحية الجزيرة, Джазират агӀор. Иштта далийна Ибн Ӏатийята Заджжаджи дешнаш, цо боху, هو, иза بناحية آمد, Амид олучу агӀор бу и лам аьлла. ХӀара меттиг Турцера Диярбакр олуш йолу меттиг ю. Иштта далийна Ибн Ӏатийята, وقال قوم, цхьа наха аьлла хьуна, هو عند باقردي, иза оцу Турцера Идил олуш йолчу меттехь берг бу хьуна иза аьлла. ТӀаккха 13-гӀа тафсир Аби СаӀуд олуш долчу тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг, هو جبل بالموصل, иза Масулера лам бу хьуна, أو بالشام, я Шамехь бу и лам, أو بآمل, я Амолехь бу и лам аьлла. ТӀаккха 14-гӀа СаӀди тафсир чохь далийна, أرست على ذلك الجبل المعروف في أرض الموصل, и хӀордкема сецира Масулехь болу и вайна бевзаш болчу ломахь аьлла. ТӀаккха 15-гӀа Джалалайн тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг جبل بالجزيرة, Джазират олучу меттера лам бу иза, بقرب الموصل, оцу Масул уллехь йолу аьлла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Джалалайн тафсир вай цӀахь Ӏилма Ӏамочара массара а доьшуш, массарна девзаш долу тафсир ду, цу чуьра къамел ду хӀара. ТӀаккха 16-гӀа Назмуд-Дурар олуш долу тафсирехь боху, и Джуди бохуш берг, وهو الجبل بالموصل, Масулехь болу лам бу иза. ТӀаккха 17-гӀа Ад-Дуррул Масун олуш долчу тафсирехь боху, и Джуди бохуш берг جبل بعينه بالموصل, Масулера лам бу хьуна иза боху. ТӀаккха 18-гӀа Задул Масир олуш долчу тафсирехь боху, Ӏелимнехан и лам мичахь бу аьлла билгалдеш, цу хьокъехь кхо дош ду хьуна боху. Дуьххьара дерг: أنه بالموصل, иза Масулехь бу аьлла, и дийцинарг Абу Салихь ву, Ибн Ӏаббасера дийцина ду цо иза, Даххьакса аьлла ду иза боху. ШолгӀа долу дош: بالجزيرة, Жазират олучу меттехь бу иза аьлла, Масул уллехь йолу. И аьлларг Муджахид ву, Къатадат ву. Иштта Мукъатилс аьлла: هو بالجزيرة, иза Жазиратехь бу хьуна, قريب من الموصل, оцу Масул уллехь йолу аьлла. ТӀаккха кхоалгӀа долу дош: أنه بناحية آمد, Амид олучу агӀор бу и лам аьлла. И аьлларг Заджжадж ву. Амид олуш йолу меттиг вай лакхахь билгал ма-дарра Турцехь ю, Диярбакр олуш йолу меттиг ю иза. 29-гӀа Ал-Къасими олучу тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг: وهو جبل بالجزيرة, оцу Жазиратехь болу лам бу иза, قرب الموصل, Масул уллехь йолу аьлла. 20-гӀа Ибн Аби Хьатим олучу тафсирехь далийна, и Джуди олуш берг: جبل بالجزيرة, Жазиратехь болу лам бу иза аьлла. И аьлларг Муджахид ву. Иштта Ибн Аби Хьатимс далийна Даххьакас аьлла долу дешнаш. Цо аьлла, и Джуди олуш берг: جبل بالموصل, Масулехь болу лам бу иза аьлла. Иштта Вахб ибн Мунаббих дешнаш далийна Ибн Аби Хьатимс. Цо аьлла, и Джуди олуш берг: وهو جبل بالجزيرة, Жазиратехь болу лам бу иза аьлла. ТӀаккха 20 тафсир чуьра къамел далий вай Нухь-пайхамар хӀордкема сецна йолу меттиг билгалъяран хьокъехь дуьйцуш. Вайна ма-гарра, оцу 20 тафсир чохь цхьаммо а ца хьахий Нохчийчоь я Нохчийчоьнан уллера меттиг а, я Нохчийчоь агӀор йолу меттиг а. ТӀаккха суна схьахетарехь, ша бусулба а ву, нийсо а е шена, бакъдерг къаста а лаьа шена бохуш волу, Дала бохучуьнга ша ла а дугӀу, пайхамар бохучуьнга ша ладугӀу, цу Дала а, пайхамар а бохучун хьокъехь Ӏеламчу наха муха билгалдина, Ӏеламчу наха цу хьокъехь хӀун боху, церан къамеле ла а дугӀу ша бохуш волчунна кхачаме ду-кх 20 тафсир чуьра къамел далийча. Кхачаме-м цхьана тафсир чуьра далийча а хила дезаш дара иза, делахь вай 20 тафсир чуьра далий-кх цу хьокъехь Ӏеламчу наха хӀун боху. 20 тафсир чохь бохург дӀа а теттина, иза нийса дац, хӀоккхахь ас бохург ду нийса, я до цхьана хьенехо бохург ду нийса баха йиш-м яц кийрахь бусулба дог долчо, нийсо йовза лууш волчо хӀетте а. Цундела Нохчийчохь Нухь-пайхамар хӀордкема лоьхуш, лаьмнаш ахка лууш верг эрна къа а ца хьоьгуш, эрна ша кӀад а ца веш, ша-ша тешо а ца гӀерташ, нах Ӏехо а ца гӀерташ, нахана юкъа ца оьшуш, эрна питан эладита ца даржош, эрна шех нах ца кхардош, Ӏад Ӏийча, цуьнан шена а, нахана а чӀогӀа доккха гӀуллакх а хир дара, цунах пайде а хир дара-кх иза. Вай билгал ма-дарра, нийсо езаш волчунна 20 тафсир чохь далийнарг кхачаме хила дезаш ду. Оцу 20 тафсир чохь юьйцуш ерг цхьа гонахьара цхьа меттигаш ю. Иракера Масул олуш йолу гӀалий, цу гонахьа йолу меттигаш ю. Церах цхьаммо а ца хьахийна вай долу агӀо. ТӀаккха ша бусулба ву, нийсо еза бохуш волу стаг хӀара дерриге а букъ тӀехьа а кхоьссина, Къуръанан дина долу 20 тафсир букъ тӀехьа а кхоьссина, кхин хӀума лоьхуш волу стаг, цуьнан Ӏалашо тӀаккха нийсонна тӀе кхача яц, цуьнан цхьа кхин Ӏалашо ю. Нийсонна тӀе кхача Ӏалашо ерг ша бусулба ву бохуш верг хӀетте а Къуръан чуьра аяте а хьожур ву, пайхамар хьадисе а хьожур ву. Юха Ӏеламчу наха цу аят хьокъехь, цу хьадис хьокъехь хӀун аьлла а хьожур ву. И дерриг букъ тӀехьа а кхоьссина ша нийсо лоьхуш ву бохург, багахь ша нийсо лоьхуш ву бохург-м ду, амма цуьнан даг чохь йолу Ӏалашо кхин ю. ТӀаккха ша и хӀума вайна пайденна айбина хӀума дац иза, хӀинца цхьа муьлш бу ца гӀо нах схьабалийна, цаьрга экспертиза йойту аьлла хӀума а дайтина, шайна деза дош алийтина цаьрга. ТӀаккха хӀокхахь тхуна 20 декарийна хьадуьйла туристаш аьлла, дуьнен тӀехь мел йолу боьхалла вай махкехь долийна хӀума ду иза. Нийсонна тӀе кхача долийна хӀума дац. Нийсонна тӀе кхача гӀерташ верг вай хӀинца ма-аллара, Къуръан чуьра аяте хьожур ву, пайхамар хьадисе хьожур ву, ша бусулба ву бохуш лелаш хилча. Цу аят хьокъехь, хьадис хьокъехь Ӏеламчу наха хӀун аьлла а хьожур ву. Кхин соввийла гӀертачунна цуьнан кхин Ӏалашо ю. Ша дара хӀара лоьхуш долу хӀума аятехь я хьадисехь я Ӏеламчу наха хьахийна доцуш хӀума хилча, тӀаккха цхьа истори кегош ву ша бохуш, цхьа агӀо кегор яра. Амма Къуръан чохь хьаха а дина, юха Ӏеламчу наха тафсирашкахь дийца а дийцина долу хӀума, и дерриге букъ тӀехьа а кхоьссина, кхин агӀо муха лоьхур ю бусулба стаг? Леха йиш-м яц шен Ӏалашо нийсонна тӀе кхача йолчо. Дуьйцург ду жимма шегахь кхетам болчу наха къобалдан йиш йоцу хӀумаш. Лам юкъахь дечку сок карийна. Карор ю дера лам юкъахь дечку сок, эчиг, тӀулг, деши, дети, муьлхха хӀума каро йиш яй лам юкъахь? ХӀокху дуьнен тӀехь муьлхха а лам а хьаахкахь хьуна каро йиш ерг ду-кх иза. Цецвала хӀун ду? Дечку сок цигахь карийча эзар шераш хьалха хилла долу Нухь-пайхамар хӀордкеман дечиг ю иза аьлла тӀенисвеш хӀун ду цигахь? Дика дер ду царна цигахь деши кусок ца карийна, деши кусок цигахь карийнехьара хӀокхахь ялсамани ю баха там бара цара. ТӀаккха Нухь-пайхамар хӀордкемах лаьцна иза кхо этаж йолуш хилла, иза хӀоккхул доккха хилла, дуьнен тӀехь уггар доккха хӀордкема хилла иза. ТӀаккха иштта хӀокху дечигах дина хилла иза, иштта юкъа хьостаме тухуш я иштта вовшах доьхкуш дина хилла иза бохуш дерг, и дерриге цу хьокъехь мел долу къамел цхьа а шен бух боцуш долу къамел ду. Цкъа делахь, цу хӀуманашна тӀекхиъча вайна цунах бала цхьа а пайда бац, и пайде хиллехьа Дала а, пайхамара а вайна билгалдина хир дара. ШолгӀа делахьа, Дала а, пайхамара а вайна билгал и дина ца хилча, эзар шераш хьалха хилла долу хӀума тахана вайга и цхьанне кепара доказать далур дацара хӀума иштта хилла аьлла. ХӀораммо шена хетарш, шен кхетамаш буьйцур бу, амма хӀара хӀума иштта хилла ала йиш яц цхьанне. Эзар шераш хьалха хилла долу хӀума хӀара иштта хилла аьлла сацам мича хӀуманна тӀе тевжина беш бу? Цхьана а хӀуманна тӀе тевжина беш а бац. Муьлхха хӀума дӀадийцича, цу хӀуманах теша нах хуьлун дела беш сацам бу. Ша дуьйцург бакъ хетий ша шех тешаш беш сацам бац. ТӀаккха кху тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.